Nyob zoo, ntawm no yog Tsab Tsis Meej thov los mus hais ib txoj xov xwm ntawm txoj kev hlub nyob hla tus dej hiav txwv rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nyob rau xyoo 2009, muaj ib tug txiv neej nyob teb chaws Amelikas kuj tau los rau hauv lub zos 52, nws kuj tau los pom ib tug ntxhais nkauj Hmoob kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Tus ntxhais ntawm no muaj 17 xyoo, nws kuj zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus li thiab. Tus txiv neej ntawm no, nws kuj twb muaj 50 xyoo lawm, nws thiaj li tau txiav txim siab hais tias nws xav yuav tus ntxhais ntawm no coj mus ua poj niam nyob rau Amelikas teb. Nws kuj tau nqis peev thiab los hais rau niam thiab txiv, lawv sawv daws kuj zoo siab pom zoo txhia leej txhia tus, tus ntxhais lawv kuj nyiam tus txiv neej ntawm no. Nkawd thiaj li tau los mus sib sau ua lub neej. Nws kuj tau them nqi tshoob yog 5,000 dollar thiab kuj tau yuav tsheb mos taus, yuav saw kub saw nyiaj, npaj txhua yam rau tus ntxhais ntawm no raws li nws tus poj niam nws tau yuav tshiab. Thaum lub caij nkawd sib yuav tag lawm, nws kuj tau rov qab mus tsev. Tus ntxhais ntawm no kuj tau nyob teb chaws Los Tsuas hauv lub nroog 52. Nws kuj yuav tau lub tsheb cav tshiab tshiab 1,500 dollar rau tus ntxhais ntawm no thiab. Thaum no nws kuj tau tsheb cav, muaj saw kub, muaj nyiaj dollar txhua yam, nws ua txhua yam tau tag nrho, nws thiaj tau los mus xyaum ua ib tug ntxhais hu nkauj, thiab nws kuj los mus xyaum ua ib tug ntxhais seev cev nrog rau tej nkauj. Nws thiaj tau nrog cov tub hu nkauj khiav mus rau qab teb qaum teb, rau sab Xeev Khuam mus rau sab Thaib teb. Thaum lub caij no nws tsis nco qab txog hais tias nws muaj txiv lawm, nws thiaj li tau siv nws lub cev nkauj xwb los mus pub rau txhia leej txhia tus, rau cov tub thaij duab thiab cov ntxhais, cov tub thaij duab, cov tub hu nkauj, thiab cov tub yees duab, yees yeeb yaj kiab txhua yam. Ntawm ob lub xyoos ntuj zeeg ntawd, nws kuj tau dag rau nws tus txiv nyob Amelikas teb hais tias nws muaj ntau yam yuav siv nyiaj. Qhov tseeb tiag yog nws xav tau cov nyiaj no coj los them rau cov tub hluas uas tuaj nrog nws pw txhua txhua hmo, siv nws lub cev txhua txhua hmo ntawm no. Thaum no tus txiv kuj ua tau ntaub ntawv thiab kuj tos tau nws raws li txoj kev xam phaj, nws thiaj li tau rov qab los txog tsev. Ua ntej thaum ob peb lub hlis uas tus txiv yuav rov qab los mus rau 52, muaj ib tug Hmoob Amelikas nyob rau sab qaum teb kuj tau los, nws thiaj li pom tus Hmoob Amelikas ntawd. Tus Hmoob Amelikas ntawm no nws kuj hluas me ntsis thiab, tsis tas li ntawd los nws hais tias nws tus poj niam kuj tau tsheb sib tsoo nyob Amelikas teb tuag lawm. Nws kuj tau nyiaj ntau heev, nws nqa los txog nws thiaj muab tau 100,000 dollar coj los qheb lub thab nab qhas nyob rau tas thab nab qhas tas pas thej rau tus ntxhais ntawm no. Thaum no tus ntxhais kuj pauv siab hais tias yog li ntawd yuav nrauj tus txiv qub, yuav tus txiv tshiab ntawm no ntshe muaj nyiaj dua. Nws thiaj li muab nws tus txiv qub, thaum ntaub ntawv twb tawm tag thiab yuav mus xam phaj, nws thiaj li hais rau nws tus txiv qub hais tias, me koj txiv, kuv hlub koj kawg nkaus li, tab sis koj twb muaj 50 xyoo lawm, kuv nyuam qhuav muaj 17 xyoo xwb. Yog li ntawd kuv txiav txim siab tsis yuav koj, es cia kuv thim koj cov nyiaj rov qab rau koj. Nws kuj thim cov nyiaj tsis tag, tab sis nws kuj xa lub tsheb mos taus rov qab thiab nws kuj muab tau 5,000 dollar uas yog nws tus hluas nraug tshiab ntawm no muab rau nws coj los them rau tus txiv qub. Tus txiv qub kuj quaj quaj thiab nws kuj tau hlawv xyab hlawv ntawv tsawm rau saum lub ntuj hais tias yog koj ntxias kuv noj xwb, thov kom koj muab txoj kev npam ua ntej thaum nws rov qab los mus tsev. Thiab nws kuj tau them pib nyoob hoom txhua yam tib si rov qab rau nws tus txiv qub ntawd. Tsis ntev tom qab ntawd tus txiv tshiab ntawd kuj los yuav, raws li txoj cai nkawd kuj los sib qhaib them 5,000 dollar thiab lawv kuj los ua vaj ua tsev pub rau niam tais yawm txiv nyob, yuav tsheb rau niam tais yawm txiv caij, rau cov dab laug txhua yam. Nws kuj tau tham mus mus los los tau li ob lub xyoos ntuj zeeg. Yog li ntawd txog xyoo 2014 tom ntej no, muaj ib tug tub hluas tuaj Nyab Laj teb tuaj kawm nyob rau Vias Cas, tus ntxhais ntawm no kuj tau mus tham tus tub hluas ntawd thiab kuj tham ntau tus tub hluas nyob rau 52. Thaum nkawd tau sib tham los txog tas li no, nkawd thiaj li muaj siab txhua yam. Ces tus txiv neej ntawm no thiaj xam tau phaj rau tus ntxhais ntawm no, nws thiaj li tau los mus tos tus ntxhais, los mus ua zaub ua mov noj, ua txhua yam rau kev zoo siab, txhia leej txhia tus kuj npaj lub siab hais tias zoo siab tshaj plaws li uas koj yuav tau mus Meskas teb. Tus hais zoo los muaj, tus hais li cas txhawb zag, txhawb lub dag lub zog txhua yam rau nkawd los kuj muaj, tuaj khi tes tuaj hais lus luag ntxhi. Tab sis ntawm tus poj niam no lub siab mas quaj dhi hais tias kuv yuav tau mus nrog tus txiv thaub laus laus ua neej es kuv yuav tso kuv tus me hluas nraug ces yag ntxiaj nyob rau Vias Cas tseg yuav ua li cas, mob lub siab doog diaj xwb. Tag kis kaj ntug nkawd yuav sawv kev tuaj mus rau Thaib teb tiag tiag li, tus ntxhais no thiaj li hais rau nws tias me koj txiv, tag kis wb twb yuav mus lawm, kuv yuav mus ua lub neej nrog koj nyob ib sim neej, cia hmo no kuv yuav mus nrog kuv niam pw ib hmos nawb. es koj tsis txhob xav li cas. Tus txiv neej ntawd thiaj li muab tau 1000 dollar rau nws thiab nws thiaj li tau mus nrog nws niam pw. Tab sis thaum tus txiv neej no tau mus pw tim Npab Phav nyob rau 52 lawm, nws kuj tau tawm hauv leej niam lub tsev thiab tawm mus nrog nws tus hluas nraug pw. Tib lub Npab Phav ntawd nkawd pw sab pem, ib hoob sab pem, tus txiv pw hoob sab ntsa xwb. Nkawd thiaj li tau pw ib hmos, muab txoj kev hlub tag nrho hauv lub ntiaj teb no pub rau nws tus hluas nraug ua zaum kawg, ntxeev tiaj khwb tswg yam tsis tsaug zog ib hmos nkaus li. Tag kis noj tshais tag, tus hluas nkauj nws tus poj niam ntawd los kuj quaj kawg nkaus li thiab, nkawd thiaj li tau sawv kev caij tsheb ntawm 52 tuaj mus rau sab Thaib teb. Thaum nkawd tuaj mus txog rau Ub Duas, nkawd tuaj mus ua si nyob rau tim yav tsaus ntuj, nkawd thiaj tau pw nyob rau Ub Duas Tha Nis. Tus txiv kuj mus tau cia tus poj niam mus da dej, tus poj niam mus da dej tag nws mam los txog, tus txiv mam li mus da dej tom qab. Thaum nws tawm los txog xwb, cas tus poj niam twb los tham xov tooj thiab quaj quaj. Nws thiaj li hais tias, Me koj niam, tsam no twb lig lawm koj quaj dab tsi, cia li mus pw lam mas. Yog li tus poj niam thiaj li tsis teb, nws thiaj li txeeb lub xov tooj. Tus poj niam hais rau nws hais tias, Koj mus pw ua ntej, kuv nrog kuv niam tham tso, kuv nco kuv niam heev li kuv thiaj li quaj. Tus txiv neej hais tias, Yog li ntawd muab kuv nrog niam tham. Nws thiaj txeeb kiag lub xov tooj mus tham, ua li cas ho tsis yog leej niam, ho yog leej txiv. Nws thiaj li mus nrog nws tham ib pliag. Leej txiv thiaj li hais rau nws hais tias, Tij laug, kuv zoo siab qhov koj tuaj tos kuv tus poj niam mus lawm. Kuv twb yuav tus poj niam ntawm koj tau ib lub xyoo no, koj ho muab tos mus lawm los koj yuav tsum hlub nws nawb. Koj puas paub hais tias nag hmo koj pw hoob sab pem, es kuv tus poj niam los nrog kuv wb pw hoob sab ntsa, kuv twb ua txhua yam rau nws. Yog koj tsis ntseeg no, koj saib ntawm nws ib sab ncej puab, es ze ze ntawm nws qhov chaw mom ntawd kuv muab tos ib kaug, muaj tus kaus hniav nyob ntawd. Nws thiaj li tig hlo muab tus poj niam ntawd daim tiab yaws kiag saib na has muaj lub kaus hniav nyob ntawd tiag. Mob nws lub siab tshaj plaws li. Tiam neej no tus txiv neej uas mob siab tshaj plaws ces yog tus ntawm no xav tua tib neeg lawm xwb. Nws thiaj li muab xov tooj khwb thiab pw yam ntsiag to, tsis hais ib lo lus rau leej twg, ib leeg tig rau ib sab kaum tsev. Tag kis twb tsis tau kaj ntug nws twb sawv los tiv cav tsheb, thiab thiaj li tsav tsheb thauj nkawd rov qab los mus rau Vias Cas. Thaum los txog rau 52 nws thiaj li xav hais tias cia muab tus poj niam no nrauj es ua ib siab. Tab sis kuj muaj coob leej ntau tus kwv tij neej tsa tuaj hais cem tus poj niam no, thiab kuj cem tus txiv neej ntawm no ib yam nkaus hais tias, koj twb yuav tau lawm, twb yog tim koj, koj muab nws thawj thawj tus txiv nrauj, es tam sim no txoj kev npam thiaj los raug li no lawm ces koj yuav tsum tau hlub nws xwb, yog tias koj tsis kam yuav nws ces nws yuav mus noj tshuaj tuag, ces peb yuav ntes koj kaw thiab. Tus txiv neej no txoj kev txoj nyuag lub tswv yim txiv neej yawg ces tag nrho rau hmo no, ua yam twg los ua tsis tsheej, yuav mus tsev los tus poj niam yuav tuag, yuav raug kaw, yuav yuav los mob lub siab, yuav tso los mob lub plawv. Nws thiaj li pw ib hmos tag kis xav ib hmos thiaj ua ib siab hais tias, txawm li cas los puas chawj, yus twb yuav tau lawm ces twb yog yus tus txhaum, yus mus txeeb luag tus poj niam los yuav xwb yus thiaj muaj txoj kev npam, ces ua ib siab cia lees txoj kev npam no mus kom tag. Nws thiaj li tau coj tus poj niam no mus rau teb chaws Amelikas lawm. Vam thiab cia siab hais tias txoj kev qhia zaum no yuav ua rau nej cov Hmoob Amelikas yuav tsum tau ceev faj yus tus kheej. Yog hais tias yus tus phooj ywg twb yuav lawm tsis txhob muab txeeb ntawm yus tus phooj ywg. Yog hais tias yus tus hluas nkauj twb muaj ib tug hluas nraug Hmoob Amelikas lawm, los yog ib tug hluas nraug Hmoob Nplog lawm los nej tsis txhob mus txeeb. Hluas nkauj tseem muaj coob, hluas nraug tseem muaj tau ntau ntau li mam li nrhiav dua tus tshiab. Li no xwb vam thiab cia siab hais tias peb yuav tau muaj ib txoj kev kawm zoo.